Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, rauh mangkin nglawang sampun dangan kapanggih masolah ring sisin margi krama, utamanyane nemoning rahinan jagat Galungan miwah Kuningan. Nglawang ketahnyane kamargiang olih seka utawi kelompok seni anak alit-alite. Ring tatkala nglawang sesolahan barong taler kairing antuk gamelan. Dosen ISI Denpasar Kadek Suartaya maosang, ketahnyane dresta sane sampun katami inucap wantah nyolahang barong bangkung. Nglawang rauh saking kruna lawang sane madue artos pintu. Punika mawinan nglawang puniki kasolahang ring pintu utawi gapura perumahan krama. Suartaya ngwewehin nglawang mawit saking adat miwah budaya Bali kaurip antuk ajahan Hindu. Barong bangkung ritatkala nglawang pinaka cihna karahayuan tur kasukertan, saha ngaonang sarwa sane kaon ring paumahan krama sane kaaptiang sida ngwetuang karahajengan. Ngelawang tentu adalah satu tradisi yang ada di Bali yang biasanya hadir ditampilkan ketika ada perayaan Hari Galungan dan Kuningan. Saat itulah biasanya umumnya ada tradisi ngelawang. Ngelawang seperti namanya, artinya keluar dari angkul-angkul, lawang, ya. Lawang, angkul-angkul itu lawang, keluar dari angkul-angkul. Jadi ketika sesuatu yang disucikan, dalam hal ini yang dimaksud angkul-angkul tentu tidak angkul-angkul rumah, ya. Itu adalah angkul atau pintu gerbang dari sebuah pura biasanya, tempat disucikannya benda-benda sakral itu. Tios marupa barong bangkung, ring Bali taler kauningin soroh sesolahan tradisional barong tiosan, makadi barong ket, barong gajah, barong macan, barong lembu, barong krutuk, barong landung miwah sane lianan. Barong bangkung ketahnyane pinih sederhana, marupa sakadi bawi antuk kulit mawarni ireng, tur kasolahang olih kali diri. Topeng sane kawigunayang taler marupa bangkung. Ngelawang dalam hal ini bermacam-macam. Ada ngelawang barong, ada ngelawang barong kelingkling, ada ngelawang yang lainnya, kesenian yang lainnya. Tetapi pada umumnya pengertian ngelawang ini adalah sesuatu pentas dari satu tempat ke tempat lain, dari satu wilayah ke wilayah yang lain, yang berkeliling tetap di lingkungan sendiri, tetapi tujuannya adalah untuk memberikan keselamatan. Panglimbakang seni sakadi punika ngawinang anak alit-alite oneng antuk nyolahang majeng krama. Pinaka rasa panyuksma ketahnyane krama matur punia. Hendra, Bali TV.